itunga ahantu riri ni ibiri kubikorera ibyaha. None jewe burya naciye henshi mpembwa na leta iyo ntikorera ibyanje kuja korora inkoko, izo nkwavu, imbata, kurima, ndazi yuko nanjye mba narabaye umusuma ntimwari kuntora kuko nari kuba n'umuryi w'ibituri ati dutwaye wa muryi w'ibituri wa wundi yiba ikigega ca leta muga kubera jewe nzi ubutunzi aho buri igihugu nzi yuko ari kugikorera kuko igihugu utagikoreye naho nyene nawe wotunga ntaho bica nico gituma twaba tubasaba amahoro n'umutekano, umwumvikano, urunani, kuko nawe ufise umuriyaridi mukaba muri mu njyane ntawe yarira, ntawe usomera induru ivuga, siko tubivuga, ntawe usomera induru ivuga. Tugira urunani twese rero, urunani ni wa mbere niyo nzira. Umwe yarafise ibihumbi 3 kundwi, ntawe ufise ibihumbi 3 aca bijana mu kabare kunywa za kike zica zibica. Muri Kanyange tutayigwanya abagabo babageze kibari igihugu cy'abagore gusa. None sivyo kwa muganga niho yasigaye haterura abagore kubera abagabo bari bagiye. Kanyange tuyigwanije mwaduhinduru abo bagesera bariko badutesha mbere abarondera amatora abo bavuga ngo nimwantora nzobareka munywe Kanyange, yabavuze ati nimwantora nzobareka mupfe. Wotari umuntu avuze ngo azokureka upfe. Hariho ubujuju twari dufise muri iyo minsi heze mugana ndakenguruka ubu turakanura twese n'ubu turabwiye tuti iki kirica. Hariho abakoresheje ingufu barayigwanya, uno munsi abagabo batavuga ngo ngo twarihenze ngo burya tuba twahonye twese kubera abo bagana zo bikenereye amahera ntibakeneye ubuzima bwanyu. Aravuga ati bapfa badapfa kizimana bakuyemo amahera kubaho ku bwenge gusa mugabo uri kurica abantu. Hariho abantu abakora amaji yica akaguhenda ngo ariko akora umutobe w'ibitoki ngo wakora inzoga iva mu mutobe w'ibitoki, naho yarabeshe yazanye bimwe bita ngo spirit. Owe kuva kamoto k'ibitoki naho uri kunywa uburozi. Hanyuma tukatugira abakozi ba leta b'ibegito abo ba BBN jewe ngiye kuzabundabundira umunsi nabafashe ntimuze kuvuga amajambo menshi nzobahana. None se kugenda nkaraba uwo bahaye urupapuro rwo guhingura ibiyoga bene gihugu hanyuma cyandamaga vuga ingene mwaza abantu hanyuma duce twacira urubanza nk'abantu bahagarikiye umurozi